Jesus Christ is seen. Hey! I am the presence of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter, Jesus Christ is seen. Hey! I am the presence of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter, Jesus Christ is seen. I am the presence of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter, Jesus Christ is seen. I am the presence of God. I am Manthathe ke elithuba ndibulise kubantu bonke abathanda uThixo, bonke abantu abanomnqweno ngokusivakashela kule nkonzo esizawuba nayo, inkonzo yamadoda, inkonzo yotata, inkonzo yobhuti. Sizawube ke sinenkonzo ukusukela nge-23 zikaMeyi up to 25 May apha eMfuleni eBhadeli. Lo nkonzo iyawube inkonzo yamadoda apho khona kuyawube kulungiswa umuntu oyindoda, apho ke kuyawube kulungiswa umuntu ongutata, apho khona kuyawube kulungiswa umuntu ongubhuti, ukuze kucace ukuba umuntu ongubhuti okanye ongutata okanye oyindoda kumele abe njani ngokwezwi likaThixo. Ke nansi ke eyona indaba apho ke siyawuhlala khona kakhulu. Lithi iBhayibhile xa ufunda incwadi kaTimoti, incwadi kaTimoti yokuqala 3 verse 5, lithi iBhayibhile kaloku umuntu oyiswa kukulawulwa usapho lwakhe angalilawula njani ibandla labantu bakaThixo. So siyawube silapho ke ukuba masokhe ke lo muntu ongutata okanye lo muntu oyindoda okanye lo muntu ongubhuti, because xa sithi sithetha ngomuntu ongubhuti sithetha ngomuntu ozawuba nolawulo emzini wakhe exesheni. So ngoku ke sizawube sinalo nkonzo yokulungisa umuntu ongutata. Sicela ke ukuba nisijoyine ukuze sakhekeni wonke umuntu awokheke kule nto kaThixo. Amen. Injalo siyanimema bantwana bakaThixo. Siyanimema bantwana bakaThixo ngomhla ka-23 kune conference yamadoda kwindawo yaseMfuleni eBhadeli. Uyamenywa kodwa ke nje amaxesha on Friday silindele wonke umuntu, wena mama, wena bhuti, wena sisi, wena tata, kuzobe nje kuyimvuselelo xa siqala le nkomfa yamadoda. Siyamenywa wonke ubani from 5:30 siyophuma ngo-8. Wonke ubani wamkelekile kwindawo yaseMfuleni eBhadeli. Ungasifonela kwezi numbers nofuna i-directions. Sabe sidumisa uThixo, sinqula uThixo, bhuti, sisi, mama, tata. Friday, then Saturday from 12:30 silifuna amadoda odwa. Amadoda odwa, kulindeleka amadoda odwa. Bonke abantu abanxiba ibhrukhwe, bonke abantu abanxiba ibhrukhwe siyabalindile pha amadoda, obhuti, otata, abafana, wonke umuntu wangasebuhlanti simlindele phana. Ngawufunda izwi lenkosi incwadi yawaseProverbs chapter number 27, lithi izwi lenkosi insimbi ilolenye insimbi. Kuzobe kunjalo ke Friday, Saturday kusukela ngo-12:30 ukuyoma ngo-4:30 emalanga, then from 5 o'clock ukuyoma ngo-8. Futhi silindele wonke umuntu azo-attenda, wena sisi, wena mama, wena bhuti, uzo-attenda, but strictly from 12:30 emini Saturday kuyoma ngo-4:30 silindele amadoda odwa. Friday, Sunday sizoyivala, ungaphoswa mntana kaThixo. Amen. Mandithabathele ithuba ke ndibulise kuye wonke umuntu ongutata, ongumama, ongubhuti, ongusisi, nabantwana ke ndiyababulisa egameni elihle leNkosi uYesu.
luthethayo ngumntwana kaThixo utata uMayonga. Ndikho ke apha ukuzocela okanye ndizomema wonke umntu ngokukodwa ootata, iintloko zamakhaya, iinkokheli emabandleni, ukuthi ngomhla ka-23 yotsho ku-25 kuMeyi nenyanga sikuyo sinengqungquthela okanye i-conference. Sinesimemo ke ukuthi utata kwindawo yaseMfuleni ungaza uzokhonza uThixo nathi. Ndiyakholwa ke ukuthi zikhona izinto ezonceda ngokodwa ke singotata kwimizi yethu, kwindlela umntu yokwazi ukuthi aphathe okanye akhokhele usapho lwakhe alunikezwe uThixo, athenjwe uThixo kulo, nokuthi ke akwazi ukuthi akhokhele ibandla likaThixo athenjwe uThixo kulo, ukuthi uzolikhokhelela ebomini obunaphakade. Abantu uThixo amnike bona okanye amkhonzisa kunye nabo ngethemba lokubana abazuduka ngomhla wokugqibela. Sinaloo ngqungquthela ke ukuthi siyacela tata, siyacela bhuti ukuthi usijoyine okanye ube nathi kwindawo yaseMfuleni. Ngeenkcukacha ke ezithe vetshe neziphambile uzoyibona ifowuni namba apha ezantsi ozothi ke uqhagamshelane naloo namba for i-direction okanye indawo egcweleyo ubana sobe sikhonzela phi eMfuleni. Inkosi yoxolo ke imsikelele sayibukele le video. Ndithemba ukuthi ubukhona bakho awusoze uzisole ngokuthi uzokhonza uThixo nathi. Inkosi yoxolo ke imsikelele egameni likaYesu waseNazaretha. Mayibongwe botata bam, mayibongwe bonke apho nikhoyo. Ndiyalibulisa egameni lenkosi yam uYesu Kristu, umfeli wam nomvukeli wam. Amen. Ndiyasaluta, ndiyabulisa kakhulu. Ndingokwawolwana ke ndisindisiwe, ndikwakhona kwalapha ke kwindawo kuthiwa kusefish group. Amen. Xolisa ke mhlawumbi ukuthothizeni mhlawumbi kuba ndisetorhweni. Amen. Sekuhle ke ukuhlala enkosini, sindisiwe kubalulekileyo. Ndiyamthanda kakhulu uYesu. Amen. Ndingena ke ndigxininisa ngesimemezelo esizobe sesipapashiwe malunga nenkonzo ye-conference yotata ezobe ibanjelwe phaa eMfuleni ngomhla ka-23, 24, 25 kuyo inyanga le kaMeyi kulo nyaka. Amen. Nam ndizobe ndikhona. Amen. Masidibaneni khona ke. Thixo elungile. Nkosi yam, elithi izwi lenkosi hayi ukuba kuhle kuba mnandi ngabazalwane behlangene bemxhelo munye, yade le nto yakufanekeziswa ne-oli eyehla ezidevini zika-Aaron. Amen. Kuhle ke ukuhlangana. Uyabona ke laa inkonzo yahlukileyo, inkonzo yotata kudlalwa. Kuyokwakhiwa utata. Nkosi yam, kuyokwakhiwa intloko yekhaya. Elithi izwi lenkosi, intloko yotata nguYesu. Amen. So kukho loo nkonzo ye-conference yotata ezobe ibanjelwe eMfuleni, ivenue leyo. Amen. Kungako ke botata bam, masidibaneni khona in Jesus name. Amen. Thank you Lord. Siyanxulisa bazalwane egameni likaKristu Jesu. Sinomhlangano bazalwane ozaba seMfuleni wamadoda. Siyovuyisa ubukho benu
inkosi isikelele niseza abazalwane siyohlangana inkosi uYesu iwathemba kakhulu amadoda ngoba uthi ezwini lakhe indoda iyinhloko yebo kwifamily yayo ngokubazalwane uNkulunkulu uyamthemba kakhulu siyovuyisa ubukho benu siyokwenza umsebenzi kaJehova celani bekhona abazalwane sihlangane ngomhla ka-23 ukuya kumhla ka-25 siyabonga abazalwane egameni likaKristu Jesu sibonge kakhulu inkosi isikelele niseza nje abazalwane egameni likaJesu siyabonga kakhulu amen. I am the presence of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter, oh, Jesus Christ is seen. I am the presence of God. I am the presence of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter, Jesus Christ is seen. Hey! I am the presence of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter, Jesus Christ is seen. Hey. I am the presence of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter, Jesus Christ is seen. I am the presence of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter, Jesus Christ is seen. I am the presence of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter, I am the presence of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter, Jesus Christ is seen. I am the presence of God. I am the presence of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter, Jesus Christ is seen. Hey! I am the presence of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter, Jesus Christ is seen. Hey. I am the presence of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter, Jesus Christ is seen. I am the presence of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter, Jesus Christ is seen. I am the presence